Bhealach dahraí cuasaí do bhra go dtí tús na drochaidí, ach an sin curú smacht le beidir ról na man sa síl pibli, agus curú béim dearafach fasta ról na man sa teilech agus a lehéid siúd. Ach bhí sé seo conspóideach do bhra éirithe a bhí inné iad híana a chur an tosaí mar bhra, agus beidir nach ró dúil acu a síl tradiisiúnta an tealaí a leanúins. Ach tá sé spéisiúil gur aithriú an síl chomór sin mar cindan a rudí bonúsacha a bhain le farógar na casca na gur tugu cóananas do bhra agus de ach na ainneoin sin curú mra faoi chus in a dhé sin. Jimmy Elizabeth Corr ó Ardan Stair na Éirinn as rarc ar fad, a chaiste sí na ceire harda, scríomh sí ailt agus chuine sí ar sé. Fuair a dear for néil buas sa bhliain 1929.